Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi Lachinayi pa 27 June chaka cha 2024. Ndi Lachinayi la mulungu wa 12 pa chaka. Lero tikuona Aisraeli akutengedwa kupita ku ukapolo ndi mmodzi wa chinyamata amene pambuyo pake anadzakhala mneneri, mneneri Ezekiel. Mulungu akumutchula mfumu Nebukadineza, amene pa Chingereza anali embodiment of evil, amene ndithu anali ngati chipangizo choonetsa uchimo. Koma for the first time Mulungu akumutchula Nebukadineza ngati chida chake, ngati mtumiki wake. Sometimes Mulungu amalola zipangizo zofoka, zipangizo zochimwa, kuti dzina lake lionekere poyera. Amalola anthu oyipa kuti atilamulire nthawi zina kuti iyeyo aonetse kuti iyedi ndi Mulungu. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku lachiwiri la Mafumu, mutu wa 24, ndime ya 8 kulekeza 17. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Ellen Chagunda, achipani cha Sisters of Charity of Ottawa, kuchokera ku Kachebere Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, titamva mawu onse a tsiku la lero, ifeyo kumvomereza kuti tikugwirizana nazo, mpingo kutipempha kuti tiyankhe kuti, "Tiphunzitseni ndipo mutikhululukire ku zochimwa zathu kuti dzina lanu lilemekezedwe." Chilimbi chathu ku zonse zochitika zathu za tsiku la lero, timuuze Ambuye kuti, "Tiphunzitseni ndipo mutikhululukire ku zochimwa zathu kuti dzina lanu lilemekezeke." Chimenechotu ndi chilimbi cha Salimo namba 78. Mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu Oyera. Tiwerenga mutu wa 7, ndime ya 21 kulekeza 29. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke, kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeninso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku lachiwiri la Mafumu. Yehoyakini anali wa zaka 18 pamene adalowa ufumu, ndipo adalamulira miyezi 3 ku Yerusalemu. Mayi wake anali Nehusita, mwana wa Elinati wa ku Yerusalemu. Yehoyakini adachita zoyipa pamaso pa Chauta potsata zonse zimene ankachita bambo ake. Nthawi imeneyo ankhondo a Nebukadinezara, mfumu ya ku Babuloni, adadza ku Yerusalemu, nazinga mzindawo ndi zithando za nkhondo. Ndipo Nebukadinezara, mfumu ya ku Babuloni, adafika mzindawo pa nthawi imene ankhondo ake ankawuzinga. Tsono Yehoyakini, mfumu ya ku Yuda, adadzipereka kwa mfumu ya ku Babuloni pamodzi ndi mayi wake, alangizi ake, nduna zake ndiponso akuluakulu a ku nyumba kwake. Mfumu ya ku Babuloni idamgwira Yehoyakini ukapolo pa chaka chachisanu ndi chitatu cha ufumu wake. Adatenga chuma chonse cha ku nyumba ya Chauta pamodzi ndi chuma chonse cha ku nyumba ya mfumu. Adawononga ziwiya zonse zagolide za ku nyumba ya Chauta zimene Solomoni, mfumu ya ku Israeli, adapanga. Adatenga anthu onse a ku Yerusalemu, ndiye kuti nduna zonse ndi anthu onse amphamvu. Onsewo pamodzi analipo 10,000. Adatenganso anthu onse aluso ndi amisiri osula. Sadatsalepo ndi mmodzi yemwe, kupatula anthu osauka okha a m'dzikomo. Nayenso Yehoyakini adamtenga kupita naye ku Babuloni. Adatenganso mayi wake wa mfumuyo, akazi ake, nduna zake, ndiponso anthu omveka a m'dzikomo. Onsewo adawagwira ukapolo ku Yerusalemu, kunka nawo ku Babuloni. Tsono mfumu ya ku Babuloni idagwira ukapolo anthu otchuka onse okwanira 7,000, ndiponso anthu aluso pamodzi ndi amisiri osula 1,000. Onsewo anali amphamvu, odziwa kumenya nkhondo. Kenaka mfumu ya ku Babuloni idalonga ufumu Mataniya malume wa Yehoyakini m'malo mwake, ndipo adasintha dzina lake kuti akhale Zedekiya. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, si munthu aliyense omangoti Ambuye Ambuye amene adzalowe mu ufumu wakumwambayi, koma adzalowe ndi ochita zimene Atate anga akumwamba afuna. Pa tsiku la chiweruzo anthu ambirimbiri azidzanena kuti, Ambuye, Ambuye, suja ife tinkalalika mawu m'dzina lanu, suja tinkatulutsa mizimu yonyansa potchula dzina lanu, suja tinkachita ntchito zamphamvu zambiri m'dzina lanu. Apo ine ndidzawuza poyera kuti sindikukudziwani konse, chokani apa anthu ochita zoyipa. Munthu aliyense omva mawu anga nkumagwiritsa ntchito amafanafana ndi munthu wanzeru amene adamanga nyumba yake pa thanthwe. Kudagwa mvula, mitsinje idadzaza, ndipo chimphepo chidadza nkuwomba nyumbayo, koma sidagwe chifukwa chakuti adayimanga polimba. Koma aliyense omva mawu angawa osagwiritsa ntchito ali ngati munthu wopusa amene adamanga nyumba yake pa mchenga. Kudagwa mvula, mitsinje idadzaza, ndipo chimphepo chidadza nkuwomba nyumbayo, ndipo idagwa. Kugwa kwake kunali koopsa. Yesu atatsiriza kunena zimenezi, anthu onse aja adadabwa ndi kaphunzitsidwe kake, chifukwa ankaphunzitsa monga munthu wa ulamuliro, osati mmene ankachitira aphunzitsa malamulo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mawu tawerengawa afafanize machimo athu ndi kutifikitsa ku moyo osatha. Amen. Pali zinthu ziwiri kuchokera mu uthenga wabwino. Muja ndanenera kuti sabata ino tikhazikika kwambiri m'mawu oyamba, komabe mawu athu a mu uthenga wabwino pali zinthu ziwiri zachangu kwambiri zimene inu ndine tingathe kusinkhasinkha. Choyambirira kunena kuti si onse onena kuti Ambuye Ambuye akalowe mu ufumu wakumwamba. Ayi, si onse otulutsa mizimu yoyipa mwa anzawo, si onse opempherera anzawo, si onse olalikira mthenga wabwino. Ayi, ndimaganiza kuti mawu awa tisachedwe nkuwatanthauzira, ndikodzifunsa kuti ndikakhala mgulu liti malingana ndi machitidwe anga. Akutionetsa kuti munthu atha kumachita zinthu zooneka ngati za Mulungu asali wa Mulungu, atha kumachiritsa asali wa Mulungu, atha kumapempherera anthu, anthu nkumachira asali wa Mulungu. Tikhale osamala kwina kuti kukonza moyo wathu. Chachiwiri, akukamba zonena kuti ngakhale utakhala okhulupirira chotani, mavuto adzakhalapo, koma ukamanga moyo wako ukhala ngati nyumba yomangidwa pa thanthwe. Lawi adayimba nyimbo, nyumba yomanga pa thanthwe, ukaomba mvula sigwa. Timange moyo wathu pa thanthwe. Thanthwe lake ndi chani? Ndiye mawu a Mulungu, ndiye masakramenti. Mavuto adzakhalapo, kutinamizira kudzakhalapo, kusowa mtendere kudzakhalapo, koma we stand strong chifukwa tayima mwa Mulungu. Tifunirane, tithandizane, tilimbikitsane to be strong in our faith, so that when the things come to shaken us, tisakankhidwe konse. Tikabwera mmawu athu a oyambirira tsiku lalero, tikuona kuti Aisraeli akutengedwa kupita ku kapolo, limene gulu loyamba likutengedwa kupita ku kapolo ndi mfumu yawo Joakin. Chimene chikuchitika ndi chani? Mulungu adaneneratu kuti chifukwa cha kusamvera kwanu ndidzakupititsani ku ukapolo, ndipo mfumu ya ku Babuloni Nebukadineza idzakulamulirani. Chimene anachita ndi chani Joakin atabwera? Akuti pamaso pa mfumu ya ku Babuloni adakhala ngati akuvomera, akukhala ngati akupanga naye ubale, kuti ifeyo tivomera, tizipereka mitulo, tizikutumikirani. Koma kumbali adakapanga alliance ndi Egypt, ndi mfumu ina yake yotchedwa kuti Neko, imene nthawi imeneyo inali ku Egypt. He made an alliance with Egypt. Mbali ina akukhala ngati akumvera Nebukadineza, mbali ina akukapanga ubale ndi mdani wa mfumu Nebukadineza. Ndimafuna tikumbutsane kumenepa kuti no matter how we please evil, it comes back to us to destroy us. Ndi muja ena adanenera kuti choyipa chitsata mwini. Sitingamsangalatse Satana moyo wathu. Titha kumsangalatsa tsiku limodzi, mwezi umodzi, mwina zaka 2, mwina zaka 10, koma eventually timapezeka kuti Satana amabwera ndi lupanga lake limene amagwiritsa ntchito. Nchifukwa chake Fulton Sheen uja amanena kuti evil may have an hour, but God will always have a day. Chimene tikuphunzira motsindika tsiku lalero ndichonena kuti Aisraeli, chifukwa chosamvera, chifukwa cha maubale osiyanasiyana olakwika amene anapanga motsogozedwa ndi mfumu yawo Joakin, akutengedwa kupita ku Babuloni ku ukapolo. Akuti adatenga cream yonse, all the technocrats were taken to Babylon. Amene adatsala kuti ndi anthu osaukitsitsa, koma anthu onse, cream yonse, achinyamata amphamvu zonse, anthu onse ozindikira adatenga kupita nawo ku kapolo ku Babuloni. Tikuphunzira chani? Choyambirira, Satana akafuna agonjetse dziko, Satana akafuna agonjetse mpingo, Satana akafuna agonjetse banja, Satana akafuna kugonjetsa moyo wathu, amapanga kaye capture the cream, the best. Mwamva pakuti adatenga anthu onse, cream, anthu amene anali productive, ogwira ntchito, alembi, majaji, maloya. Ndiye tiliyang'ane dziko lathu nkunena kuti who are captured most? Mukaona kuti ndi anthu amene amenera kudzetsa chilungamo, the judiciary. Tamva maloya ena alibe chilungamo. Satana amakagwira ngakhale mu mpingo momwe. Nchifukwa yake mpingo wathu, pozindikira zimenezo, pozindikira njira za Satana, pa nsembe iliyonse, sikunyada, sitsankho ayi, mukamve mapemphero aku mpingo kwathu, timapempherera poyambirira pasonga penipeni pa mpingo, tipempherere papa wathu. Tikafika ku udalitso nduja timayimba, tipempherere papa wathu Francisco, Ambuye amsunge iye, aye namkhalitse ndi moyo, namdalitsa aye kwa zonyenga za adani ake. Kenaka sitimangopempherera papa okha, timapemphereranso abishopu chifukwa akuyang'anira dera la diocese. Sitimayimiranso pompo, timadzanenanso kuti tipempherera ansembe onse, because the devil amagwira kaye pakulupo asanagwire kwina ndi kwina. Tikayang'ana makono, Satana akanagwiritsa ntchito njira yomweyomweyo, amagwira ponona kuti anthu asokonekere, kuti anthu asalowerere. Komano mkatikati mowagwira anthu aja, tikumva kuti anagwirakonso mnyamata wina dzina lake Ezekieli, amene kumapeto kwake adakakhala mneneri. Akutiphunzitsa chani? Ngakhale mkatikati mwa mavuto, Chauta amayika njira zimene muja amayimbira ena, zimene timadzazindikira patsogolo. Ali ku kapolo kuja, Ezekieli adayamba kulalikira, adayamba kulimbitsa mtima ena, adayamba kutonthoza ena, adasanduka nyale ya mumdima. Mkatikati mwa mavuto, Mulungu sadzatopa, sadzasiya, amatumizabe anjelo ake oti atiunikire, oti atitsogolere, oti atidziwitse kuti tibwerere kwa Mulungu. Ndipo monga ndanenera poyamba, Nebukadineza Mulungu amamutcha kuti ndi wantchito wanga, ndi mtumiki wanga. Ndi chifukwa chake ndikunena kuti Mulungu nthawi zina amagwiritsa ntchito zida zofoka kuti zibweretse chipulumutso, koma ife sitimazindikira. It could be mu mpingo mwina pala atsogoleri amene sitimagwirizana nawo, pala atsogoleri amene sitimaonera kukondwa. Aloleni agwire ntchito yawo, chifukwa Mulungu amatha kugwiritsa ntchito zida zofoka, zida zolakwika, ndi cholinga choti ife titembenuke mtima. Mulungu ngakhale mdziko atha kugwiritsa ntchito zida zoyipitsitsa ndi cholinga choti ife tilidziwe dzina lake. Komano mistake yayikulu imene anapanga Joakim, imene ikuthandizira kuti Aisraeli apite ku ukapolo, atamwalira mfumu Nebukadineza yoyamba, Joakimu ndi mfumu Neko ya ku Egypt, they thought kuti kuli instability ku Babylon chifukwa kuti mfumu yamwalira, ndi anapanga alliance yawo, ati tipite tikathire nkhondo. Akanadziwa. Komano ndimafuna tione pamenepa kunena kuti the first sign of foolishness in life is assumption of things. Amangoganizira kuti, ah, kumene kuja mfumu yamwalira, ndiye kuti akungokangana, kuli disorganization, tiye tikathire nkhondo, tikagonjetsa. Anachimina chifukwa anakwapula nkuapweteka, kuphatikizapo anatengera ku ukapolo. Ino ndine nthawi zina tikulakwitsa zinthu because of assumption. I'm saying and I repeat, assumption is the first sign of foolishness. Assuming that things are this way, kumaganiza kuti zinthu zili chonchi, ndi chiyambi chokhala munthu wopusa. Mukumbukira m'malembo oyera, tikawerenga fanizo la anamwali 10 aja, akuti apamene anzawo amanyamula mafuta, iwo amangoganiza, they assumed kuti mafuta akakwanira. Ah, ife basi tikuganiza kuti mafuta akakwana. Very foolish. Nde pakati pathu ngati tikuononga mautumiki, tikuononga mpingo, tikuononga dziko ndi assumption. Atikuganiza kuti amene uja ndi mtsogoleri wabwino, ndiye tikamvotere. Timadzazindikira mbuyo mwalendo kuti hii, timaganiza molakwika. Do ija pachingereza amanena kuti do due diligence. Pangani ndi kafukufuku, muime ndi aya, mwamuna ameneyo iye amaoneka wabwino. You are just thinking. Pangani kafukufuku, amaoneka wa ndalama. Do you know where ndalama zimachokera? Mkazi amene uja amaoneka ofatsa. Inu tafufuza kaya alipo anthu akumudziwa mkazi amene, tafufuzani bwinobwino. Koma ambiri chifukwa cha assumption, ah, ndimaganiza kuti amene uja ndionyada. So munthu ndikumuonongera dzina, ndikumuonongera mayina chifukwa chongoganiza. Ah, ndimaganiza kuti munthu amene uja ndi wamwano. Assumption is the first sign of foolishness. Izi ndi zimene mfumu ya ku Israeli mophatikizana ndi mfumu ya ku Egypt Neko anapanga, kupanga alliance thinking that Babylon is going towards its end. Anachimina ndipo anapweteketsa miyoyo ya anthu ambiri mpaka kukafika ku Babylon ku ukapolo. Potsirizira, chimene akuopsa kwambiri Joakimuyo ndichonena kuti mawu a Mulungu onena kuti alape anawamva nthawi yayitali. Uthenga unali kubwera, Mulungu sanasiye. Mwachitsanzo, tikawerenga Yeremiya 27 9 to 11, warning against this kind of behavior inali kubwera, koma iye adasankha kumvera aneneri ena amene amakamba zinthu zina zabodza. Adasankha mwadaladala kusamvera mawu achauta. Nde ndikunena kuti kuopsa kwake nkonena kuti monga zinachitikira nthawi ya mfumu imeneyi kuti anthu awonongeke mpaka kupita ku Babeloni, ndi kuopsa kwa inu ndi ine lero kuti mawu a Mulungu akulalikidwa, mawu a Mulungu akulalikidwa m'magulu osiyanasiyana, ndipo anthu akuyesetsa, ena olemba, ena oyankhula, ena onerera. Mupite pa radio mukapeza mawu a Mulungu, mupite pa intaneti mukapeza mawu a Mulungu, tipite mnewspaper tapeza mawu a Mulungu, mawu odzudzula, mawu olimbikitsa, mawu otikodolera kuti tisinthe. Ife tutasankha kukhala Joakimu, kuti sitikumfuna kuti mawu a Mulungu atisinthe. Akati mawu a Mulungu atisangalatsa ndi nthawi yokhayo imene akukamba za ena. Ayi, mawu alero amakamba za anthu odzikonda amene ajadi ndama, ndipo abusa amene aja amadziwa akambadi za iwo. Tikutembenuka tikamva mawu a Mulungu, tikaonera mawu a Mulungu amene tikulalikidwa pano, amatitembenuza mtima nkunena kuti lero ndikhala munthu wabwino. Mukadzaona kawirikawiri pakati pa anthu, anthu akugawana mawu a Mulungu, believe you me, amakhala kuti mawu akukamba za ena, osati akukamba za ine. We are happy mawu akamadzudzula ena. Anthu ena nthawi zina amatha kubwera kwa ife ngati ansembe: "Abambo, mulaliki wanu mukakambekonso zakuti zakuti." Good and fine, kuphunzitsa sikolakwika, koma umapeza kuti anthu omwe aja amene amafuna mukambeko izo, ukakamba zokhudza iwowo amanena kuti lero bambo sanayankhule bwino. When it's preached against others, it's good. Mupita ku mibindikiro: "Abambo, lero ku mbindikiro wa lero mukambeko makhalidwe awa mbungwe lathu." Ndi wasembe umayesetsa mwa ukapangiri wako kutchayirira, koma ukakamba za utsogoleri amakukwira. We are happy mawu a Mulungu akamakamba za anthu ena. Joakim amamva every day mawu a Mulungu akudzudzula, koma sanafune kusinthayi. Masiku ano tikamva anthu akukonda mawu a Mulungu, kapena apita ku church, kapena ali andikuti akumanena kuti lero mlaliki analalika bwino, mwina ndi nthawi yokha imene amangoseketsa: "Munthu amene uja amakhala ndi nthabwala zabwino, munthu amene uja tchalitchi chake simagona." But in the end, are we able kuti mawu aja akabwera kwa ife nkunena kuti, "Ambuye, mwayankhula ndipo ine mtumiki wanu ndamva"? Pemphero lathu tsiku la lero, tibwereze salimo ija: Ambuye, mutiphunzitse kusunga malamulo anu. Ndi cholinga chonena kuti tisakhale mu ukapolo, ukapolo wake wa Satana, chifukwa Satana cholinga cha zonse nkutimanga ife kuti tizisowa mtendere, nkutimanga ife kuti titalikirane ndi Mulungu, Mulungu amene amapereka mtendere monga anachitira mwana wake atauka kwa akufa. Tithandizeni tsiku la lero kuti tikamva mawu anu titembenuke ndi kubwerera kwa inu. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.